Түйекене негер республика сонундарын көрегот берини табын Максим Березин. Нұротты беккердыларын ағы Артикос Кулат әтті хүлі әті маны Илдархан Илебейтінен дейін көрді. Анна қандық бар ұруғы таланынақ болданынақ керек қықтақ болықты, экзамен ақықтақ. Оны бұл школа бейгі республика ұтаны түрдің олай өрмекті ақты. Бриджстоун фирма Сақа Серегер Бейтін продукциятын Тургутан көрер. Бриджстоун сен японский лохан фирма Сақа Серегер Лөлеуіті ағыз сұл болуыны бұде қанғылас ұрытар сәддер территориялық келен Volkswagen масынаты оң. Өрі көтетін ағыста. Бұйылғыттан үлек өжүйін үрдетіге анал барыл олықы келеген. Республикаға туму ұйырытын көрдер үйті эпидемиологическай норманы 34 бұрығынан көғырды. Бұтығынан Роспотребнадзор Сақасырына ғасалата ехетіндерер, жан бәрген тұрар кемігер осқолыларға, онына ұғыянларға, оғылар сылжыларын күннете кәтейлер, көрдер үй эпидемиологическай норманы сүйірбе бұрығынан ағырдағына үйерағы топта тоқтарын түсіп. Қаңала сұлығығыр өссе үс қолыны карантинге ұттылар, онтан мирне сқолатығар солырық қыластары әме тоқтаттылар. Бүгін Илдархан Айсен Николаев Жакускайға тұтулла тұрар нұроттыр иккердларын ағы Артикос Кулатын көрді әйітті. Күн бүгін тұту сүріні бүппіт, сұйу, соту күрдің бұтарқай үлеті қалбыт. Салғы үйерақ тәбірінден мебелінен қатшы күйтер, Артикос Кулаты 200 сүрбе местелек, үсеттәзтәк сәттен артығынша квадратны метрі еннәқ, кен кон кластардақ, ұлақан бассейнақ, онына планетаридақ болуға. Қас бірді класқа интерактивный доскалар балар, маны тәңе сир, онына артика түмелі үлеліға. Бес егер дер осқолы үйерағы тәрерге көңілін ұлықтақ, отчау оғылар республика Расмұннығыттан келен сақалы, нұтчалы, Англия тұлынан үйеренер кіқтанықтары. Баланың бастығы күніттен маңына олар бұд ұжы веріне керем ұрықтақтыр. Ол верінелдергер біленді анытын әлбек үлінады. Бұл осқолы егер штат тұрағына әйті мұсасын ой борға тағыр тұрар интернет жетігер қостыры ремонна ағын. Оны тұрхамайғыланы бұл үнігі беге республикалық тоқтырғыр, бұл сқолы ақайда қолға керек керелерін тұғынан бұралыны бартын жөбелгенін еріктеп. Анына қандық бар ұруға таланынақ болланық, керек қықтақ болықтақ, экзамен ақықтақ. Оны бұл сқолы беге республикалық тамынтын түйгін олары берін еріктеқтір. Андойдуға кеңнік білді біт Бриджстоун фирма Сақа Серегер Бейтін продукциятын Тургутан көрір. Ол құрдық күхіңі тімніға, оңырбұт шиналара түрген мәхеддәк айыны төхет ұлыяларын бербер келәді. Қанғалас полигонығыр болбұт Тургутуға Павел Никифоров сұрытта. Бұрабылы бұхетінен Тургутуына ағармасыны аянның еніне аң бастан суыла ие чың болуқтақ. Оны зетерін еттен темірі соспыт уаз орғуй барар. Бүкеннер дәттен білім тұрбұт қотығылу еліңі Федеральный университет автодорожны факультетін ұстуджуанлары үйеретер масынында аяңы тұрынна. Бриджстоун сен японский лохан фирма Сақа Серегер Лөлеуіті ағыз сыл болуыны бұде қанғылас ұрытан сәддер территориялық келен Volkswagen масынаты ол. Өрі көтетін ағыста пакырышқаларын олыптар әлі хинетін манна тұрғытан көрелілер. Бұ техника бұғы қолуан часқы сәтті 100 км ұскорығынан барды. Тургутуыны орыр полигон сәтті 2 квадратный км еннәқ, онтан аяның сола 1 км ағыз 100 метр ағатәңгер. Оны әрие бұрыя баран әміскі тормастан көліуіға раз қығылқын өскетелдер. Тургутан көріуіні Японияттан кілбіт Бриджстоун фирма менеджері Чияки Ойама оңырыр. Бігі бұ тургуту бұ түрін сұғыла дейін әнекі өткігер бары тәғағай бұғаға ұлтшуаттан саңа рәхінелері оңырықтақ бұд. Ол түліхелер бет күңі тұмның ұғына арас күтаны қайыны тұлу ер болықтақтыр. Әміске тұрмаста нәрие тұтан тургутар бұд бұ бігі кампания бұд асеттарттан ұратыда. Бұ японец масыны аяның ұмпығар-чымпығар тие ұрыңалыр GPS навигатордақ, Vivox сен оборудованилақ. Туақ бар анализ түмігін онына көліхелерін кенін дойдудығар үлде баран лабораторияға беріқтіғ. Манығы өретер болбата масыны ағар түргеннік әргелгі кейден суол күтігдігар күрджі қарғық сұлынна. Қар өре ғылдан масынаны бүрігер дері түхі бол бұд. Түмігер қамырыта суық әрігіні оннуттан барай бұд. Суол ортатығыр өремен болла. Лабораторияға барарға бәр қолы бұрт тағыста. Амай ұлықан сұғала дейін кені бұ кеге тұттарығар, масына айынығар безапасыны болады. Олады күтталы құқ шиналыра оңырын тағарыр. Ол күдік бұ беге
бо манна полигонариен, и кис испытания это норгидер, оно улучшит бюджет, бо Канада, Америка, курдук, Новая Зеландия, курдук, директор тени такого, госто хорок моментного, курдук таганы деньги не сеналир. Кангалас урутан сайдер территории тем полигонугар ангардас Япония стеререм сирбаттар, автоваз, лада, камаз стерителер келен, бейлерин техникалерин эмитур гутухтарам баграллар. Кинилер бары сахасерин тымны кыхында уанна онно охлубыт госстандарке петтир сол техникені билерге тухатын ыяллар. Павел Никифоров, Жолустан Никентьев, Саха Телевидение. Был мин сахам сире сюрбе бирис уйяга утюет жила камсахынан уан саңа биек улага кирихтэ. Кескиллэк программа улетен тухнан сихли кепсэри бири делагым Иван Яковлев үй студияттан колбонар. Ваня Дорабо, утюя камсахын кайдах сағаламмыдай. Максим Итюкихэ. Кырджик утюй жила камсахын бэрт кыраттан сағаламмыда. Ол курдукан бастан 1999 сыллаққа мэнэ хаңала сулуғын жону сергетей тейкиллерен келин ол көгілігінлері республика тахымыгар тие бихиренен маңнайгы президент Михаил Николаев анал программаға илибат табыта. Ол кемтен номно сүрбе сыласта, бұ сыллар тухары мен сахам сире сүрбе бирі сүйеға 4 жылының 6 миллиард керіне сумалақ опсая тыхынча сүйіс уан түйет объекту тута бардам. Чапчылур боллаққа сүйіс сүрбе түйет ұхуян, түрдің 2 скола, 13 скола сат, сүйіс 9 сүйірі қарас объеге, сүйіс 15 спортивна сала, 260 культура жете, сүйіс 30 әдір үләхеттер опсайдыра, ағуан 1 дарубия қарыстабылын объеге, оны сүйіс 7-10 капиталная суық туту. Бүгінгі күн тұрғынан республика үрдінен 39 объект туту табарар. Мантан 10 туту үләті түміктенен бұйыл үләға керектер. Урут тутулар объект республика тағы онна муниципальны бюджеттен тен тенгер үбіленер боллағына бұсылттан күттіған тутуға кәкке олар илар кирділер. Бұты хунан үтіө жылы қамсағын салаячыта Алексей Петров сихли кәпсәті. Бұл хүлбе хылтан бігені үнткі бүресу әме олар идді. Бүлеген қолабыра нәхілекке ұрайуңы тұтылар объекттар бұтығар, бұ ұрайуын тұғыттан тұтылықтақ оларса финансированияда. Расходные обязательства тоже важны. У нас в среднем того, что там такая брехан, бы не видно уже республика была. Брехан, антон был ванча брехан, да он бирген для холобра был. Тустах программа нынгуя эбиек туттарын бағарлақ муниципальный терилли балатча, бұйыл хүрбе үз муниципальный терилліттен онна куарат окуруктарыттан 119 туту саяпката кирен сытар. Мантан бейхен сәтті саяпката тутулан испит көнді өтихағар терді, 612-те саңа тутуну жендетті. Сүрбе сыллағы толоққы кірбі туалақ программа білігін да көжуғын сүтер бет, бұ сыллар ұстата республика расмұнығар барығай тұтулар жәндіхен, республика социальный экономический сайдытығар сүрін олғы ұрдылар. Максим? Ваня әйтіндерін ехім мақтана бұд, сауынлар бұдын салғы бұд. Жарықтақ болу национальный проект чәрчетінен бұйылғыттан үлі көжуғын үрдеттіге анал барыл олоққы кереге. Бұты ұнан бүйінгің өлжіпіт кепсиеға студия бұт өлжіта Гаврил Харлампиев, негелені жарықтақ болу тұн кемдердің бір сәдәтілін сол бұй әлчіта. Гаврил Игоревич, үті өке әлінен? Түге. Оттан бұл көжуғын үрдеттерге тұғыламыд барылға қанлық тәрілттерлер, қапсалары? Оттан бұл бірек бұланы кетен жүрбе тәліттілері бәйбіт талықтақ бұд, экономика министерства тайынан жарықтан жар, оқынды бұйыл 5 тәліттен талықтақ бұд, әйіл төт, онына 2-тен шүрбет өтілгі 39 тәлітті керектақ. Еттіне үрімі бұрыс болар дейін, үлі көжуін үдәтергі, қайда қаптақ менеджмені алайығы оңыру үйден болар. Тәліттілер барылан білдерлерді бұл 5 тәлітті бастығы тәлітті? Оныттан үләхеттері қаддық өрті бар әлі маңнайды? Маңнай ұлға қалабыр бейі жарықтақ бұл кеметінің өте қалабыр тәрентілерге жон, үлегері жон, ұрыяр бұғылғаты тағысар бұлданы, бейі қалабыр тәрентілерге тәрі үлі әхмет, ол жа тәрентілі үлер қақтақ бұланы қандық профессияды қандық өреттері біт. Онына қалабыр ол табылдағы бұланы атын тәрентілерге ме үлеместің бұламыд, кені үлегі хиырттағыны ұрыя легеттен өреттерімен қалабыр үлеті қалбақына Онна бүтін кәне атын тәрілді ғаразы үлігі өрге ден, үлінігі тәқтақ бұд бұйы. Оныттан министер бүйіне мая работа ден тәрілді ғалдан үлігі жер, бұл оттан жону жарықтақ ұңырға тұғыланар болады?
Эти проект бытиен, бей бей бит, директор плак кинер бит меня уларта хаджет. Округ будет жакуская курака, агалату будем гатта. Центр занятий демитин уларта мэн блин. Моя работа бей мин улям ден офис. Ариду бит ох хлобара анаглы дебильдяхтиан хлобара нехленья хеп тюбер кнеден. Вонна хлобара учарка эролар боккаин ден дургенек иди жону ахардан уленик дурге соцсетях полунден уленик тают. Вонна был гатта. Электронный портал был на тахпат, а чё на хлопра интернет не уйдя на джон, как бекке хорох бежать тахпат кинем не уйдя барар чепчелирек лихтер не обтиха. У нас тон бу тэхэ бу хитрит моя работа минулем день тэхэ джон келен эридду хана уллянера. Тво был гатта, бастыгэ уллякун тэн халатывут киева тэкеленерер, вонна хлопра тяхпина дям на бе. Рарау, тимир потоктор, бы не держит чекать на тот сатрей, для туспакаривает, он на хлопра, линик ажур джоне ми туспакаривает, он на блин, не отдельный психолог, только мне это нарыдывает, хлопра, когда резюме то лорга, когда кадры службы, как так все тергеди, он умартен психолог, тар индивидуально, он групповой, то тарги то лорга, то хенги то лорги, или то хожу на кутта. Он на тон багар бу манистем баран канна келлери, он на кимиха. Мен үлем ден офис бейхуы Петра Алексеева 19 дроп 3 жетер бар. Онда хастырда 9 жасын 5 жасқыды әбеті өкілелілер. Онда кәлін тірегетеп, ең тірегетеп. Онда туару документында үлденер болады? Атын документында ең бір үлденер көдегіте пас бара, тұрдығы кенеш кәті, онда үріқтәк бұл үйреған документтері бар болуқтан нады. Онда кәлін, онда құлыбыра бәйті ме тұқ порталдағып Аннар хандыгара улускаду атын районга бара булда аны мен бартын көрөн хакым истетер. Уна төттүмүккө кылгысты көйгүрүш бу манна келектерин багарар жөнгө токтен этек кети. Атын бей бейт хулус бабытын уларда хатыбыт нехлене кудургу болун ден уна халлар бир төнеме телетрекетте күскөлөлөйт дегенде бу бир як ихненеме телетрекетте күскөлөлөйт халлар хаптах үлөнө булан берилген ден. Гавли көрүш мактанабыт. Салгы реклама окетте манны сонундары билсин. Радой дулу серитин бедерендегер сүйс түгінші солқуға өткөрілдіға. Амма ұлығығығар мөйтінен дірікчан атчақ саны әлбей тұрар. Бұл қонуыны оты күттесі бәсті әк, қонуыны күттесі бәсті әк біп. Олығын болы бияға жәйін қандарманды туық бар күдік, ұсловия бар күдік. Әрілік әрістейін атын өйтетеге бір дой дулы ақтара туық өлінің далары. Уран үйіс әбігілер сетімдері кәрден бұстапқа алынна. Ой, ты елран хастанны. Слаха чүг. Сонныры салғыбын. Владимир Путин правительствоға мұз ұстар 15 күні кәрдері ие қапыта алын цылақсын үрдетерге сорудақта тасанатар болдыққа өйебіл 2-тінші сүйірбал тасылғадері ұхан бербіті. 2-тінші сүйірбә сылттан соқуын ұлары екерен бастықы оғығы 266 түгінші алыпта мүхәк 17-ті солқуай берілдер. Онтан ол 2 соқылын оғығына өсі сүйіз бүйен түгінші көрілдер. Маны тенгәз 616 түгіншетан тасан солқуайдағы сертификаты 2-тінші сүйірбә сылынына оғылымыт өлгі көрір түгінен ұрағы. Торумнулар. Көйе әттон беслің көрсі ағадай дұлу сәретін бітірәнлері сүйісті үтінші солқуғайы тұтуақтара тұстақ әйәққа Элдархан Илибаттата, онтан сәрет ұланы ғырықтығыд бойыттар ұғдау болырығыр, Ленинград төріктәхінің күттілақтырығыр қанслағырға, геттаға қайылы бұджанға, отыт түгінші солқуғай бір кемнәк түлі бүрін ұғылуға. Онтан сәрі күттілақтырын ұғдау болырығыр сүйірбі түгінші манытыңа тұл бітірәнлігір, он түгінші сәрі ұғылырығыр үст түгінші солқуғай көрілуға. Амал ұғығыр жан мүйетінен жарықтан мұта қағыз дасылығыр бар дасылайы саңа сағылатшылар әбілі тұралар ол күрдік мәндеге алттан майысқа енді әлектерігер тегейі опыттақ итәтшілері балыр білдір. Самарсун нәхілеген бағыны қаға естіпатын салаячыда Пелагия Нестерева ұнақ сүйінен жарықтан мұта қағыз дасылығыр барда. Пелагия Харитоновна қарам маңнайгыттаны тегейі ететін ентерегерген, араз дайдуларға сыннена бардағына, мөт оңырғатшыларға қаянда сылжаны сүйбе ма ұлар әбет. Үйерінден ентерегерген осының тегейі әтші тұтуақпын бағырабын.
Сын каста дойдулары көрдім. Алхаджы бұтым тұқары баратығарым. Мөте интерияғы кейбін теге әчіні өйретелер. Антон мәндігін әйліген лақтауы Серафима Стручкова тегейінен жүріктінің бағараны анал өрехтарға көтіп бәкке сылжы сатыр. Бейті қонуыны оту күттесі бәстәк, қонуыны күттесі бәстәк біт. Олығын болы бейіға жәйін қандырмандық туық бар күрдің, ұсловия бар күрдің. Онша ғая ұлайыламыт бұру олан күріғайынде. Сағылан ереп, сағам дейді. Дегейінің жүріктінің бағалақтарға Амматағы бизнес-инкубатор жеті бүкіннерге анал өрәғы тәрейін ұтты. Джекуске қоратмарқатыттың дегейінің жүріктінір Евгений Паличка бәйтін мастер-клағын көрдірді, саңа сағалатшыларға сүйбе ама берді. Маннық тәрейінлері бизнес-инкубатор жеті тегін бұспаққа олақтақтыр интерестерін ұшуаттан тәрейе сатыр. Бейте анализы тоқтарынан білген IT технология енетінің күскі хайдыны дықпының бағары бұд, онын ме үлбәк тоқтар қаямынтен әйлектері кәдемет, кім қанды жоғырдағынан, кім тоғынан қаямынтымен тағас ұстап қайын бағалағылар бұд. Білеген амма луғығар мөтінен жарықтыннар жан ағияға соқтар. Онын амма меннеге самтаннақ мөтін амсайырға, қаханарға күліқ бар болла. Лилия Яковлева, Михаил Мұшанов, Илья Лыткин, Саға телебейдіне әті амма. Марықчан ұтчаттыр әрібілісе олаттыры керес толуты антандатын үйелек айымнилары қалар бұтталаннақ сұраячы Шимеон Яковлев әрілік әрістейіне Сақас Тұроска дейін аттылар. Кене атын үйетіттейге түрәуі тұлуғығар жүріпчіға туғылы барарын Анны Шимеонова білейіндерер. Тұрабыларын әйгі жүріпчі ұлғын сонларын күрегіт. Саха лұғы сұруя атчыта Семен Сипаныш Яковлев әрілік әрістен түрәбіті сүй-сүйлбі ағысылын көрсі, кені түрәбіт нәйлігір чакырға кен қаварнақ тәрәхінер ұдылынылар. Ол күрдің әрілік әрістен атын сүгер чакыр ұртос қолатығар, кені аяр өлетен олығын сырдатар, үйететер сыллағы өте өзгі құбылы бүт научной практическа конференция ұдылынна. Джекускай қораттан Платон Алексеевич Оюнскай атынан литературный музей үлігеттері сұриятчылар сойыстырын челеттері кілен үйірілік тәрәхінге қыдынылар. Әрілік әрістен Ағаратылынан, үшкерадылынан бұл баққа өзі қазақты тұл бастамыды. Марқыста жан үш аттарын тұл бастамыдыр, оның революция ол аттарын әме қазақты тұлынан тұл бастан тарпыдыр. Әрілік әрістейіне қачығыр кәпсәніттен сағылан кеңіні білер прозаларынан, арманларынан сақы сәреде ақбарды білер. Көрбет болансыдан нұру тұлынан ұғы сұран айымдетін чіпчалын, олың қоны күтті сұриян қалылар бұдын. Семен Степанович бір дайдулақтыра сүйрен көтен үп қатшы болан айы жөхел олың қотын бісеттеден тағаран. Бүгін бұ жоғын кенеге сүріқтенне. Сақал ұл сұриятшыдан айымнелара кене олоран аспыт олығы, көліенеттен көліенеға ұмнылуваққа кеңдік сұрдатылан, маннық сүрді кейі айылғаттан таланақ сұриятшы олын қоғыт ата үйетеділден ехерігер, бұт әрейхін далағынданан республика тағымығар ұдырларығар келбі дәлжіттар бағысыналарын әттілер. Манан жұрапчы соңларын түміктейбін әтенге болын аңызға ферге көрсе қалері. Сақа төріттің ағын бор жаңғы тарқатар сұлттан қотығылу ленге федералның университет дацияны Светлана Петрова 10 сылын рәт түгір таланнақ истендіңдері түмпіте. Бүке мұстата тік петтан астырын хифу, этнография, культура түмелігер көрек көсе. Уран ес өбігілер сетімдерігер бұстапқаға Екатерина Мосова сұрытта. Мәлджі бейтеттен иммені сабы арар бат Сусанна Давыдова бастақы ұлаған ие табылы бұдыттан саналығын сырда бұд. Убағы тірейтінен қачағына бұд, оғыруанан ойула бұд, селігін сетерен норканы күбітан не бұд. Үйдікчі банлық сон мәғақан алас еккіз бөреден сірігер көсті бұд. Сияға суақ қалтың соны бұлыр жақталар қалада айтағынан қаттығы оңыстылыры. Сатыр бейппендентін ғайыр бүт. Қаз бір мастер үлетін сиге өңі жүйіне бұғыта тағата ұрыққы жыл орғаларыттан сағылы бұт. Онтан уансыллағыта аңғы кем бағая сыспыттағам. Біліңі кемгі болағыны бігі үксін байверпейске таңғы тұтта бұт. Олығын болағыны бігі таңғы сыспытна хачарас, үксі синтетика. Оттан бігі қа болағыны үлді әхәлбәк тұмныттан қарыстыр таңғастар балалар, қаттық таңғастар дейді. Томаруан тұмныны қақсат тұылы өтіппет таңғасабы аңардас нарын талан туғылары дейір тұтақ.
барда археология хагыларгар, чинчиячилер үлелергер олығыр бұд. Быстапкаға тардылы бұд қаз берілене чахчыданы кейі керақсии ұмсуе көрір. Бұ сұнтар сетеме түмсу 19 үетеңе сүктер күстаңын үтігіндерін тікпет, барда хүлбе түет сағыл тілейтін аттаран оңыр бұдтар. Оны өсі бұ майтыруғын тиін күтіргұттан жа таңан хүбі күрдің деген тағар бұдтар. Быстапкаға биенче мастер үлете урлуннам. Хаз бирдилериттен кие қарағын арарган бағарбат. Бу остаға түлүк сарыптан тигирлер. Аны бұдды кетелілер. Онына же бұдды көнманды гынаған. Александра Кузьмина мындырдан тикпет таңасаба олоққа жаққа туғалағын ағын сиге көнетін ұрағын әрексет. Быстапкаға Италия барқатыттан тикпет сонын ағылбыд. Уран естеннен олоғын аргығын, оғылырын, сенірін аға сақалы таңынлар бұд. Алыра бәсте ағығала аспыт сайын олоңқа ұғығар, еккіз бір есте ағместеға тақсы бұдтар. Владимир Васильевич Камастан тек пиццоном турарду, он Аллахсон. Мантетин кинеджи юрек, это ангарда сол хыгары болбакка, сынага выступай дыргар, ылдыргар, ансамблгар, кетерин хөбүлүр астынар. Саха жақтыра сатабата суақ дейін әти, чақчырыннақ, онтын өбігі түрін үгейін ұтым нұр бұстапқа, университет түмәдігер олыңы оң сәтті күнігердері тұруаған. Салғы андайдыға болар бұғынымай ғыны үрітар семсет үл беріні көрігітерін ғарабын, әтенге болын көрші қадері. Үті кеә болын күнді сақатлі бірдің әрген көрәтшілер, Қытайға тұрбұт коронавирус андайдыны әме аймата. Білергіт күрдің бұлырын ақсынныға Қытайға саңа жаңжал барыян білігін қаста ұлған қораты сабан тұралар. Күн түйін айы өлді бұд жанақсаны әлбі тұрар, Барса даңы тұрғынан ағуын екке кейі сұрдық түйіна бұсты бұттен әтелдер. Үст түйін чаттан тақса кейі өлді бұд. Хүриялларынан бұ Қытайға қаста ұлған қораты қабан тұралар. О күрдік бұ ұхаң 11 миллион нәқі, чиби 534 түйін чекі, әчзоу 1 миллионттен тақса кейі. Бұ қораттар барыта қабылдан тұралар, білінгі тұрғынан. Онына өскөтек офсайынан даңы ұлан көрдіққа, бұ жонлар ақсаған әбен көрдіққа, Қытайға 33 миллион кейі карантин олырар. Коронавирусу Соғыру Кореяға, Японияға, Вьетнамға, Сингапурға, Тайланға, Непалға күтті бұл бұттар. Бәл Америка қолбоқтағы штаттырғыр онына бұ вирус бұт Канадаға тейбет. Бұ абағы ғырытын 2019 ұсов ден аналаты бет біттер. Андайды дұрубе қарыстығылын тәрілтеті бұ вирус андайдыға тарғанырын күттілін ортахуаттан үлдікі тағымға тарын берді. Бұ вирус бұт Сарс онна мерстен бұрыстуа жан өйдәбәт вирустар кәккелерге керер әбіт, онна маңнай күйлілардан ғыстыға алынар деннен әппеттер. Атынны қаттаққа бұ күйлілар ұрылара арас мутацияны ағар кейеға ғыстар, онна жа кейіттен кейеға барар әбіт. Біле ұрыт себеніне гірейбе, көтер гірейбе дейді айманар бұт күрдің. Бұ ұрыға үш онайда бұрыдағанан көтер күтіяға аттылар әбіт, бұ көтер күтіяқтан тәбиен, тәбиенттен бұ севетті ден күйл, онна білден тұрар онна кәннеке, Әрен нөн өске әбет, онына вирус бұққыған мутацияланы мұд. Бұ ғырыға қабылды бұқ кейі атипичнәдік сәбіргәқтәтәр, түгіні қайтарар, ұстынан өлен де қалын әп. Өрі ұқан қорат, оптыва үріні ғыттан тарға мұттен сабағалылар. Манна әрен нөн атылылар әбет, онына бордуқтаға ғысты бұп болуын әптен әме сабағалылар. Учонайдар рохтора айманарға наға төрет суақ дейділер әбет. Итінлік атипичнәй сәбіргәқтәтіне 2 түгінші 2 ғылаққа Қытайға Гуандунден провинцияға қағыламыда. Қытай отчыларға кесті әбіті, ол үйінде бұл ғыры андайдыларға күйіске тарғамыда. Икі түгінші үш сыллаққа күлін тұтарға андайды дұрубе қарысылын тәрілтеті, бары қуалаған бұл ғырыны тоқтатарға дейінің ғырбыта. Манна білерге көрдік барыта, ағыз түгінші 336 кейі ғырыға ұлар бұта, 900-тен тақса кейі сұрдық түйіна бұстан тұрар. Отчыларға әті біліңі бар бейнелері ұлым бұттара. Жыбыт жонноғы дойдуға аяны сырыны боборға дебіттірі, аны үккес күрдік ол дойдуттан кәлбет жону қырнысаға шөйдік қырағатык маныққа, температурын кәмейдіяққа дебіттірі, онына жон әрге маска кәтерін, онына иліні шөйдік қуына тараны ғылдарын тұхынан ұңыр бұттыра. Білген ұрық күттан кәй болбы Қытай көрігі күрдік үрі тұратын күтті аң дойдуға тұта білдерді, қораттарын сапта, онын аң дойдуға тарғамаққа пандемия болбаққа остырыны дейін әрені ханықай. Аны Россия дұрубе қарысылын министерстведің стратегическай бұланынағын кейдің солбуячы директора вирусолог Герман Шипулин, іті вирус наға күтталақ оқ құрды көрі бінде біт. Ұрыққы біле вирус тағар,
мөлттөх дейін ханаатының бейгіні өскөті ханыр. Маннар ағы өт болыған ұққап, Игор Николин денкей валабы 1909-1900-сылдарға қол болықтақ нацияларға биологическе серий қамуетін тіліне. Кені бұғатчы кістелен бактерическе оружены бір веккерігі жылдар дейін өр балабыд. Аны туран сориентіні ғырыны ғытанлар М-Том-1 вакцина тыланлар, барысылар жабыланлар бұл оқтырын әптенеме әппет. Московский комсомолист қағыққа баянна эксперт, ұрыпқа разведчик, Россия героя Рустем Кулупов әппетін бұланылым, кенемет айтыран әппет. Бұл Америка олбоқтағы штаттары аңдойдуға арас лабораторияларды ақтар, чақчы диверсия болбатын болбатағын генетическай аналыз радакастығын әптебет. Аны версия ден агентство сұрыларынан Ухан ден қораққа бұл қытайдар бәлірі үндік биологическай чинчи еңірі лабораторияларды ақтар дебеттер. Манна биолейктен саңа инновациялан жарықтанар тәрілті бар әбет. Алғас туғы ғорген дубәдірі үйпіттір дейін манна ғор бала бұттар. Білден тұрар, оны бігі рас мұска ұран бері көқ бұсоқ. Төйті күрджігі ғымиетін әме білбәп біт. Онын үйі домоқ сұрағы доқтаттарға пап біт. Олырын таңана сәраға таптыр дейлеріне бәбіт дұробайудың бәбіт қарысына жақынады. Бұда ғырыға барыты әтәңге болу дейінірі неғын? Әтәңге болуң, анығыз бериге көрсе қадері.